A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei orqc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh mbuo dongh aengx zorqv ziangh hoc daaih caux jienv yie yiem naaiv oc. Maaih camv dauh dongh wuov ninh mbuo muangx daaih lauh liuz yaac hiuv duqv ziex nyungc nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei sin zaangc caux mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv yiem Ziouv nza'hmien duqv Ziouv nyei fuqv orqc. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hutv daaih duqv 12 hnyangx. Ninh se maaih sienx fim aqv, ninh longc sienx fim zorc longx ninh nyei baengc. Jiex-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, huaax wuov hnoi, nyanc wuov hnoi, fai huaax wuov donx, nyanc wuov donx. Huaax se bun cing gorngv mangc mv buatc, mv hiuv duqv, la'guaih huo la'guaih huaax jienv mingh. Naaiv se gorngv taux mbuo ga'naanh nyei jauv. Mv zeiz za'gengh maaih haaix nyungc gong ziangh zengv nyei fai maaih haaix nyungc dongh waac za'gengh haih lorz duqv daaih bun mbuo hnoi-hnoi fai hlaax-hlaax maaih gauh nyanc nyei. Hnangv jangx lorz wuov hnoi nyanc wuov hnoi se mv hiuv duqv gorngv haaix zanc cingx daaih mv duqv nyanc wuov nyungc waac. Hnangv jangx haaix zanc da'faanh mv maaih lorz fai lorz mv duqv nor, ziouc mv duqv nyanc, ziouc liemh zeih dangh donx naaiv nyungc waac orqc. Naaiv se mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo maaih Facebook fai mbuo maaih YouTube nyei, yiem mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv nor maaih nyei lorqc. Mbuo koi naaic mv baac muangx duqv mbuo mienh nyei waac nyei oc. Se gorngv mbuo mbienc lorz nor, yiem naaic muangx, yaac muangx daaih nqaengc nyei liuz yaac mv maaih nziaaux lo haaix torngv zuqc mbuo nor, mv baac maaih diuc mbienc nyei longx nyei. Mbuo mv maaih mbuo muangx CVNG yaac duqv nyei orqc. Weic zuqc CVNG nor hnangv haaix ninh daaih ei ninh ziangh hoc cuotv. Mv baac se gorngv mbuo muangx Facebook fai muangx ganh nyungc nor, ninh mv zeiz hnangv nor borqv jienv mingh orqc, yietc hnoi jiex yietc hnoi. Ninh se yiem gorngv ninh hnangv hnoi bungx hnangv norm mbuo naaic, liuz mbuo ei jienv naaic muangx hnangv, ninh maiv haih hnangv nor mbaih orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo yietc zungv. Liuz dangh mbuo lomh nzoih dingh dangh orqc, mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo m'sieqv dorn mienh aac, maaih ziex nyungc baengc. Nyungc baav baengc benx gorngv mbuox mienh, nyungc baav baengc mv benx gorngv mbuox mienh. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv oc. Mv benx deix gorngv nyei. Mingh lorz ndie-sai nzunc baav mbuo zungv oix mingh. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh butv jiex m'sieqv dorn nyei baengc nor, mbuo ziouc hiuv gorngv za'gengh kouv nyei. Baengc hlutv se benx yietc nyungc baengc dongh waac za'gengh hoic haic mbuo m'sieqv mienh. Baengc hlutv se hnangv mbuo benx sieqv dorn nor, mv baac ninh mv zeiz benx sieqv dorn. Mbuo benx sieqv dorn zinh nyienc daaih ninh 3 hnoi taux 5 hnoi ninh siou mi'aqv, nzengc mi'aqv. Mv baac baengc hlutv nor ninh ga'dong ga'nyutc nyei, haaix zanc yaac daaih jienv, zoux bun mbuo mau mv maaih qaqv, zoux bun mbuo gengh aax qaqv maengc yaac mv maaih ga'haaix haih kouv gorx haih guangc maengc nyei nyungc wuov. Se gorngv linh jienv i buo hnoi nor mbuo za'gengh haiz mau gau, gengh haiz zaux yaac cau mv jiex, buoz yaac cau mv jiex, waac yaac mv maaih qaqv gorngv, za'gengh kouv haic orqc. Liuz mbuo mangc gaax ih hnoi wuov dauh m'sieqv dorn, ninh mv zeiz butv daaih 1 hlaax nyieqc fai 2 hlaax nyieqc. Ging-Sou gorngv ninh butv daaih 12 hnyangx, za'gengh lauh nyei. 12 hnyangx naaic gengh aqc duqv diev nyei. Liuz mbuo duqv ninh ndongc haaix nyei kouv mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh za'gengh butv norm baengc kouv haic hoic ninh. Ninh yaac za'gengh zorc nzengc nyaanh camv nyei, zungv zorqv nyaanh zorc njang nzengc aqv, mv maaih aqv nyungc wuov. Ging-Sou gorngv taux maaih hnoi nor Yesu nzuonx fai mingh wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn. Ninh nzuonx nyei ziangh hoc, maaih mienh camv nyei a'hneiv nyei zipv ninh weic zuqc ninh mbuo yiem wuov zuov jienv ninh aqv. Yesu mingh taux haaix se maaih mienh za'gengh njorqc njorqc nyei yiem wuov zuov jienv fai gan jienv ndutc ndutc nyei gan jienv ninh mingh wuov nyungc wuov. Liuz maaih dauh gunv wuic dorngh nyei mienh mbuox, ninh nyei mbuox heuc Yaac^latv. Ninh daaih taux ninh ziouc mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen, njiec qaqv tov Yesu mingh ninh nyei biauv oc, weic zuqc ninh nyei sieqv-ndoqv butv baengc oix daic haic aqv. Naaiv dauh sieqv nyei hnyangx-jeiv leih maiv go 12 hnyangx. Yesu gan ndaamv-jauv daaih nyei ziangh hoc, se maaih wuov dauh mienh oc, Yaac^latv. Ninh nyei sieqv duqv 12 hnyangx butv baengc kouv gau, za'gengh oix daic haic aqv. Ninh daaih taux daaih ninh gengh mbaapv njiec mingh tov Yesu, mbaapv njiec Yesu zaux-hlen, njiec qaqv tov Yesu mingh ninh nyei biauv. Se weic zuqc ninh sieqv oix daic haic, ninh za'gengh mv longc maengc nyei, yaac mv longc mengh dauh aqv. Mv gunv ninh maaih mengh fai benx baeng fai benx haaix nyungc yaac baac, Ging-Sou gorngv ninh benx gunv wuic dorngh nyei mienh. Hnamv daaih ninh nyei gong zoux benx hlo deix nyei, mv baac norm hoc ninh mv longc ninh nyungc mengh aqv. Daaih taux daaih ninh mbaapv tov Yesu. Yesu gan jienv Yaac^latv mingh oc, se gan jienv dauh janx-gorx mingh. Liuz mienh camv gau mbengx jienv ninh daaih oc. Ziangh guanh nyei meih mbengx yie, yie mbengx meih nyei nyuoqc yangh jienv jauv mingh, daaih nor mbengx jienv mingh. Liuz Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh oc, yaac maaih dauh m'sieqv dorn butv baengh hlutv duqv 12 hnyangx. Ninh mingh lorz ndie-sai zorc gau ninh nyei baengc, zaaux nzengc ninh nyei zinh nyaanh, yaac maiv maaih haaix dauh zorc duqv ninh longx. Mienh muoz-doic, m'dauh m'sieqv dorn butv baengh hlutv duqv 12 hnyangx. Haaix ndau maaih ndie-sai mienh gorngv ndongc haaix henv, ndongc haaix haih zorc, ninh mingh zorc nzengc, yaac zorc mv longx. Zorc gau zungv zorqv ninh nyaanh longc nzengc mi'aqv, yaac mv haih naaic duqv baengc longx. Hnangv jang mbuo gorngv nor, baengh hlutv kouv nyei, yaac za'gengh mv maaih ndie zorc oc. Nyungc baengc naaiv, meih mingh lorz ndie-sai, ndie-sai yaac mv haih bun haaix nyungc ndie meih. La'guaih zorqv deix ndau haaix nyungc ga'naaiv ndie bun jienv meih nyanc, yaac mv zeiz gorngv nyanc duqv zuqc. Nyanc liuz yaac mv zorc, da'hnangv nor butv jienv mingh nyei. Hnamv daaih ninh za'gengh kouv aqv. Haaix ndau ninh yaac mingh dangh. Haaix dauh ndie-sai yaac hnamv daaih da'faanh ninh haiz cuotv gorngv haih zorc nor ninh mingh nzengc aqv, mv baac zorc mv duqv ninh. Zorc gau zungv zorqv nyaanh longc njang nzengc mi'aqv. Liuz, Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh, ninh ziouc mbengx jienv mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, hluo Yesu nyei lui-juoqv. Mienh muoz-doic, dauh m'sieqv dorn mingh lorz ndie-sai mv baac mv longx. Ninh ziouc mbengx jienv mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, hluo Yesu nyei lui-juoqv. Ging-Sou gorngv, baengh hlutv liemh zeih dingh mi'aqv. O, za'gengh longx haic orqc. Butv daaih 12 hnyangx, yie hnamv daaih mv dauh dorc nor nziex zungv yangh nyei nyuoqc, zungv hnangv mienh, maaih deix mienh nziaamv zaamv wuov yangh nzengc, zing gu'nyuoz yaac zing nganh yaac yangh, hmien ndopv haaix ndau yaac yangh nzengc, yangh gorngv zungv siangx maeng nyei nziemc nziemc wuov nyungc wuov. M'dauh janx-muangz nor hnamv daaih ninh hnangv nor ndongc naaic nyei kouv aqv. Ninh mbengx jienv mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang hluo, hluo Yesu nyei lui-juoqv hnangv. Ninh nyei baengc ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Naaiv gengh benx yietc nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic oc. Zinh ndaangc Yiutai Mienh naaic ninh mbuo mv bun m'sieqv dorn taux fatv m'jangc dorn, yaac se gorngv naaiv mienh ndongc naaiv nyei camv, ziangh guanh nyei, se gorngv maaih sai-gorx mbuo 12 dauh, mv daan 12 dauh, aengx maaih ganh dauh m'sieqv dorn, aengx maaih ganh dauh m'jangc dorn. Daaih aengx maaih ndau wuov oix muangx Yesu njaaux leiz nyei mienh, aengx maaih oix bun Yesu zorc baengc nyei mienh, aengx maaih ndau wuov mienv muoqv nyei mienh, mbuo duqv mienh ndongc haaix camv. Liuz hnamv daaih daan ninh nyei 12 dauh sai-gorx naaic cuotv daaih weih gormx nzengc Yesu mienh nyei aqv. Liuz mv dauh m'sieqv dorn haih hnangv nor maaih daamv mbengx jienv bieqc mingh taux Yesu nqa'haav nqaang. Yie hnamv daaih ninh gengh meih jienv mingh, mbengx jienv mingh, mv gunv mbuo yie hnamv taux yuoqv nyei ziangh hoc, mbung nyei ziangh hoc, mienh hnangv nor mbengx jienv mingh, mbengx jienv mingh naaic, mbuo aengx nduqc dauh m'sieqv dorn faix nyei, mv bung mbengx daaih, bung caaiv daaih naaic, mbuo zungv yiem gu'nyuoz zungv nziex la'latc nzaanx nzaanx nyei, haih king haih ndorpc nyei nyuav. Mv baac ninh hnangv nor mbengx jienv mingh, mbengx jienv mingh za'gengh mbengx taux Yesu nqa'haav nqaang. Ninh ziouc hluo Yesu nyei lui-juoqv. Yietv hluo, ninh nyei buoz yietv kuatv zuqc Yesu nyei lui-juoqv, ninh nyei baengc ziouc liemh zeih dingh mi'aqv, liemh zeih longx mi'aqv. Naaiv ninh yiem nqa'haav nqaang, yaac yiem mienh camv nyei dorngx. Ninh hnangv nor zoux liuz, mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv, Yesu naaic gaax, Haaix dauh hluo zuqc yie? Mbuo buatc nyei fai? Mv gunv mienh camv kuatv muoqv zuqc Yesu nyei, mv baac ganh nyungc. Mv dauh m'sieqv dorn muoqv zuqc aengx ganh nyungc. Yesu naaic gaax, Haaix dauh hluo zuqc yie? Yaac maiv maaih haaix dauh laengz. Bide ziouc gorngv, Sai-Diex aah! Mienh camv weih jienv meih, mbengx zuqc meih saah? Mv baac Yesu gorngv, Gengh maaih mienh hluo zuqc yie nyei lorqc. Yie hiuv nyei, weic zuqc maaih deix yie nyei qaqv cuotv mingh tengx mienh zorc baengc mi'aqv. Ninh hluo nyei ziangh hoc, yie hnamv daaih ninh bingx jienv hluo liuz longx liuz, longx aqv, ninh gan jienv mingh fai zinh aqv dangh ninh aengx mbengx jienv cuotv daaih, ninh nzuonx yaac duqv nyei. Ninh baengc liemh zeih longx mi'aqv. Liuz Yesu yaac liemh zeih ziouc naaic aqv, Haaix dauh hluo zuqc yie? Bide zungv siangx gorngv nyei, Mienh ndongc naaiv camv, Sai-Diex, mienh ndongc naaiv camv weih weih nyei naaiv. Meih mbengx yie, yie mbengx meih nyei naaic, haaix dauh haih mbengx zuqc meih nyei lorqc? Naaic mv zuqc naaic nyei eix leiz wuov. Mv baac Yesu gorngv, Gengh maaih nyei lorqc, maaih mienh hluo zuqc yie. Liuz yie hiuv nyei, weic zuqc yie nyei qaqv naaic maaih deix zungv cuotv mingh tengx ninh zorc baengc mi'aqv. Yesu hiuv nyei. Liuz mangc gaax, wuov dauh m'sieqv dorn muangx haiz bingx maiv mbueiz aqv, ziouc sin zinx jienv nyei daaih mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen. Ninh dorng jienv zuangx mienh mbuox Yesu, ninh weic haaix diuc daaih hluo Yesu nyei lui-juoqv yaac gorngv ninh nyei baengc liemh zeih longx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, Yesu za'gengh zimh lorz, za'gengh zimh gorn naaic baengc nyei, Haaix dauh hluo zuqc yie, weic zuqc yie nyei qaqv cuotv mingh zorc ninh baengc mi'aqv. Zungv gaengh maaih haaix dauh mbuox Yesu gorngv maaih buoz-baengc mienh fai benx zuqc haaix nyungc nyei. Mv baac Yesu gorngv, Yesu ganh gorngv cuotv daaih gorngv zorc baengc orqc, bun cing gorngv mv dauh m'sieqv dorn ninh qiemx zuqc nyei se qiemx zuqc Yesu nyei qaqv zorc ninh nyei baengc. Haiz Yesu hnangv naaic naaic liuz nor, ninh muangx daaih daaih bingx bingx mv mbueiz nor, ninh ziouc gamh nziex gau, sin zinx nyanc nyanc nyei, mv baac daaih taux daaih mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen, aengx dorng jienv zuangx mienh mbuox Yesu. Zuangx mienh mbuo duqv mbu'ziex ziepc dauh, mienh ziepc mienh baeqv mbuo mv hiuv, mv baac camv nyei orqc, za'gengh zengv camv nyei. Ninh daaih taux daaih ninh laengz orqc, ninh mbuox Yesu se dorng jienv zuangx mienh mbuox gorngv weic haaix diuc ninh daaih hluo Yesu nyei lui-juoqv, yaac gorngv nzengc ninh nyei baengc liemh zeih longx nzengc mi'aqv. Mv dauh m'sieqv dorn za'gengh maaih sienx fim, yaac maaih daamv, yaac diev duqv nyeiv orqc. Mbuo naaiv m'jangc dorn camv nyei naaic, mbuo zungv haiz maiv doic mingh, haaix jangx daic laengz daic, mv baac mv haih mbengx mingh nor. Mv baac naaiv ninh za'gengh kouv gau, mv hiuv duqv hnangv deix nor zoux aqv. Oix zuqc hnangv haaix nor yaac baac, gengh mingh taux hluo dangh Yesu gaax. Ninh gengh mingh hluo, hluo liuz za'gengh longx mi'aqv. Hluo zuqc diqv dien lui-juoqv hnangv orqc, mv baac longx mi'aqv. Liuz zanc ninh yietc zungv gorngv mbuox nzengc Yesu gorngv ninh zoux haaix nyungc daaih hluo. Ninh yaac zuqc gorngv taux ninh butv haaix nyungc baengc, butv daaih ndongc haaix nyei lauh. Liuz ninh haiz taux mienh sing Yesu nyei qaqv, Yesu nyei hatc maaz camv aqv. Ih zanc ninh daaih, ninh zuqc gorngv muonc nzengc orqc, gorngv taux deix jauv. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, Mv dauh m'sieqv dorn aac, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx mi'aqv. Gunv baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Mienh muoz-doic aac, Yesu naaic se mv zeiz gorngv naaic daaih oix hemx, fai oix naaic daaih oix gorngv doqc, fai oix maeqv wuov dauh. Ninh naaic se weic bun wuov dauh laengz gorngv ninh daaih weic haaix diuc daaih, ih zanc ninh daaih liuz ninh duqv mi'aqv fai. Yesu mbuox ninh gorngv, Dauh m'sieqv dorn aac, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx. Yesu mv gorngv ganh nyungc orqc, kungx gorngv meih sienx yie. Mv dauh dorc longc sienx fim zorc ninh nyei baengc longx mingh, 12 hnyangx nyei baengc hlutv ziouc liemh zeih longx mi'aqv. Heuc ninh baengh orn nyei nzuonx aqv. Naaiv za'gengh benx yietc nyungc dongh waac peix fuc nyei, yaac benx yietc nyungc dongh waac za'gengh maaih sienx fim nyei mienh se daaih haih gaamv duqv zoux naaiv nyungc sic. Mbuo hnangv daaih naaiv hiuv gorngv se gorngv mingh hlo liuz lui-juoqv haih longx, mv baac dauh sieqv dorn ninh hnangv nor sienx, sienx liuz ninh za'gengh duqv. Naaic gorngv mbuo mienh sienx haaix nyungc, mbuo ziouc muangx wuov nyungc nyei waac. Mv dauh sieqv dorn ninh sienx gorngv Yesu haih tengx ninh zorc, ninh ziouc mingh lorz Yesu aqv. Hnamv jienv bingx jienv hluo mv baac Yesu hiuv mi'aqv. Bun cing gorngv Yesu benx Tin-Hungh, Yesu hiuv duqv ninh nyei qaqv cuotv mingh tengx zorc haaix nyungc, zoux haaix nyungc naaic ninh hiuv nyei. Weic naaiv dauh sieqv dorn bingx mv mbueiz, ninh ziouc laengz cuotv daaih, laengz nyiemc yaac gorngv nzengc ninh jauv cuotv daaih. Yesu yietc joux yaac mv gorngv ninh oc. Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, Weic zuqc meih sienx yie se bun cing gorngv meih za'gengh sienx duqv longx haic, meih bungx hnyouv meih sienx yie, weic naaiv meih duqv naaic se weic meih sienx nyei jauv. Hnangv naaic meih gunv baengh orn nyei nzuonx oc. Mbuo nyei maengc, mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc sienx fim. Nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo butv wuov lingh wuonh nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc hlutv. Haaix jangx zanc-zanc oix zuqc longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei banh zeic, longc mbuo nyei zinh nyaanh. Ninh maaih linh maaih louc nyei cuotv, maaih linh maaih louc nyei bun mbuo zuqc longc. Siou maiv jienv zoux gau mbuo zungv haiz mv maaih qaqv aqv, haiz diev mv duqv aqv. Maaih deix laaix wuonh baengc nyei jauv hoic jienv mbuo, mv zeiz gorngv za'gengh kouv gau bun mbuo bueix jienv ndau king-king njang-njang nyei, mv baac ninh daaih yiem jienv wuov naanc jienv meih, zoux bun mbuo nyei maengc haaix jangx siou haaix nyungc yaac mv jienv. Ninh haaix zanc yaac maaih dorngx cuotv, haaix zanc yaac maaih dorngx mingh. Mv nyungc naaiv mbuo hnangv daaih nor zoux, mbuo qiemx zuqc mv dauh Ziouv. Mv dauh Ziouv se dongh wuov ninh zeix mbuo daaih wuov dauh. Ninh hiuv duqv mbuo benx haaix nyungc, ninh yaac hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Ninh nyei qaqv cuotv mingh mv zeiz zunc mienv. Ninh nyei qaqv cuotv mingh mv zeiz zorc ganh nyungc, mingh zorc baengc. Mv baac Yesu mv gorngv, gorngv baengc hlutv, mv baac yie hiuv gorngv, yie yaac hnamv, yie yaac sienx dingc gorngv Yesu hiuv nyei gorngv ninh zorc mv dauh sieqv dorn nyei baengc hlutv. Mv baac ninh mv gorngv, nqa'haav mv dauh sieqv dorn ganh gorngv nzengc bun mienh camv duqv muangx, duqv haiz ninh gorngv nyei waac. 12 hnyangx, za'gengh lauh za'gengh ndaauv. Haaix jangx bun cing gorngv, dongh waac yietc taux nyei 12 hnyangx naaic yiem nzoih nzengc yiem naaiv aqv. Ninh yaac zuqc diev nyei naaic za'gengh lauh ndaauv, mv zeiz zoqc, mv zeiz dangh hnangv. Ziex nzunc mbuo daaih lorz Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh longc sienx fim daaih nyei fai? Mbuo za'gengh sienx ninh nyei fai? Dauh baav mienh oix daaih sienx mv baac mv bungx hnyouv yaac mv sienx ninh. Hnyouv corc mbungh mbienv, hnyouv corc maaih mbungh jienv ganh nyungc. Daux gaux jienv mingh mv baac hnyouv corc se haaix jangx mv bungx hnyouv. Hnyouv corc hnamv naaiv hnamv wuov, m'nziex mv haih mv bei lorqc, m'nziex mv duqv mv bei lorqc, mv baac la'guaih daux gaux gaax. M'nziex Tin-Hungh mv haiz, fai Tin-Hungh naaic maaih mv maaih zungv hiuv, mv baac bun mienh daux gaux se mangc gaax duqv yaac longx nyei, mv duqv yaac mv benx haaix nyungc. Se gorngv maaih i diuc hnyouv, mbuo ziouc mv haih duqv yietc nyungc ga'naaiv. Dauh sieqv dorn ninh daaih ziangh hoc ninh gaamv duqv mbengx jienv daaih, mbengx taux Yesu nyei nqa'haav nqaang liuz mingh hluo Yesu nyei lui-juoqv naaic, bun cing gorngv ninh nyei hnyouv naaic za'gengh qiemx, za'gengh oix longx, za'gengh oix duqv zorc. Se gorngv Yesu jiex mingh yie yaac mingh mv taux, yie mv duqv zorc dangh nyei baengc longx mingh nor, yie hnangv daaih haih diev duqv jiex. Ging-Sou mv gorngv ninh hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex hnyangx, mv baac ninh gengh butv baengc lauh nyei. Se gorngv ninh duqv taux Yesu nqa'haav, hnangv haaix nor Ziouv Yesu zungv haih zorc ninh longx daaih. Ninh hnangv nor sienx liuz, ninh mv zeiz kungx sienx sienx wuov hnangv, ninh za'gengh mingh aqv. Mv zeiz gorngv heuc Yesu daaih, ninh ganh mingh lorz Yesu aqv. Mbuo za'gengh maaih hnyouv hnangv nor qiemx zuqc nyei fai? Mbuo qiemx zuqc Yesu nyei qaqv, qiemx zuqc ninh nyei hatc maaz, qiemx zuqc ninh tengx mbuo. Mbuo ganh mingh lorz ninh nyei fai? Mbuo gengh maaih hnyouv zimh lorz ninh. Mingh lorz Yesu se mv zeiz hungh hec, mv zeiz gorngv jauv njang nyei, bun meih niouv jienv cie mingh, bun meih zueiz jienv ceix ndaix mingh, bun meih njien-youh nyei hnamv taux oix mingh ziouc liemh zeih taux, mv zeiz. Ninh maaih ziex nyungc torngv jienv jauv bun meih oix zuqc mbengx jienv mingh, za'gengh guaih jienv wetv jienv, za'gengh hnangv nor borngz jienv mingh taux dorngx mingh. Mingh lorz Yesu nyei jauv maaih ziex dauh oix dangv jienv mbuo jauv. Naaiv se gorngv ninh mv hnangv nor mbengx jienv mingh, mienh yietv buatc ninh zieqv duqv gorngv, O, dongh dauh mienh aah, se gorngv butv nyungc baengc naaiv, yie hnamv daaih nor funx gorngv benx maaih uix nyei ga'naaiv fai maaih uix nyei baengc. Weic zuqc loz-ngaengc waac naaic jienv jienv gorngv taux M'sieqv dorn benx sin-yienc naaic benx haaix jangx maaih uix nyei 7 hnoi. Benx baac sin-yienc zuov zuqc aengx buangv 7 hnoi se daaih aengx haih saax uix. Hnangv nor ninh naaiv 12 hnyangx naaic, hnamv daaih mienh zungv mv oix taux fatv ninh. Loz-hnoi mbuo aengx mv maaih wuov m'sieqv dorn nyei ga'naaiv tengx mbuo nor, hnamv daaih ninh zueiz nyei, laih hlopv nyei, nziaaux hlo haic orqc, zueiz nzing gormx fiungc aqv. Mv baac ninh maaih doic mbengx jienv mingh, ninh mv gamh nziex mienh gorngv ninh. Ninh hiuv duqv gorngv da'faanh ninh noic duqv mingh taux Yesu wuov, mv zuqc mingh taux wuov ndaangc maengx, mv zuqc bun Yesu buatc jienv fai maan jienv, mingh taux tov Yesu maan jienv ninh liuz aqv, tengx ninh daux gaux bun ninh longx daaih. Da'faanh ninh noic duqv taux Yesu sin-hlen, gunv nqa'haav nqaang yaac baac, ninh hiuv duqv huo dangh Yesu nyei lui-juoqv hnangv, hnangv haaix ninh zungv longx aqv. Weic ninh hnangv nor sienx, ninh hnangv nor ngorc, ninh oix duqv, ninh cingx daaih longc sienx fim benx ga'naaiv-cui cui jienv ninh mingh, bun ninh mbengx jienv mingh, mbengx jienv mingh, biaaih jienv mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, liuz ziouc hluo Yesu nyei lui-juoqv, ninh ziouc za'gengh longx daaih. Liuz Yesu yaac hiuv duqv mi'aqv gorngv ninh nyei qaqv mingh zorc zuqc mienh nyei baengc. Mv gunv meih benx haaix nyungc daaih ndongc haaix lauh, meih nyei hnyouv nyei baengc, sin zaangc nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc, mbuo qiemx zuqc Yesu nyei qaqv tengx zorc mbuo, tengx mbuo donv dangh, mv dungx bun ninh hutv aqv, mv dungx bun ninh aengx daaih aqv, weic zuqc mbuo gengh kouv, mbuo gengh mau. Ziex nzunc mbuo ndortv qaqv mingh. Hnangv mbuo gorngv ndortv qaqv ndortv laengv mingh se ndortv zuqc wuov maiv lamh longc nyei dorngx, ndortv zuqc ndo wuov henh mbienx mingh, zoux bun mbuo mau mv maaih qaqv, zoux bun mbuo mv haih caux mienh camv yiem, zoux bun mbuo mv haih dorng zuangx nyei caux mienh fih hnangv nyei, njang hmien njang mueic nyei, zoux naaiv zoux wuov nyei, a'hneiv njien-youh nyei se mv maaih. Sienx fim dorh ninh mingh, sienx fim bun ninh maaih naaiv nyungc daamv, sienx fim ziouc zoux bun ninh longx daaih. Se gorngv ninh mv sienx, ninh yaac mv mingh. Se gorngv ninh mingh, ninh yaac mv sienx, ninh yaac mv duqv. Ninh hluo duqv zuqc, mv baac ih hnamv daaih ninh nyei baengc zungv longx. Ziex nzunc mbuo daux gaux mbuo tov, mv baac nzuih la'guaih gorngv jienv mingh, hnyouv la'guaih hnamv henh mbienx, yaac mv duqv. Mbuo ziouc mingh guaix mi'aqv. Guaix haaix dauh? Guaix Yesu mv lingh, guaix Tin-Hungh mv tengx. Nziex laaix naaiv laaix wuov, mbuo ganh ziouc la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov nyei aqv. Mv baac gengh zien, Ziouv Yesu, ninh nyei qaqv naaic mv maaih haaix nyungc haih daaih dangv duqv zuqc. Mv gunv yiem nza'hmien maengx, nqa'haav nqaang, nqa'hlen, norm-norm dorngx, da'faanh meih maaih sienx fim taux ninh nqa'hlen hnangv, ninh nyei qaqv ziouc haih nzie duqv zuqc meih. Ging-Sou gorngv maaih i diuh jauv, maaih hepc caux jangv. Jangv nyei se njien-njien youh-youh nyei mingh. Baac janx-dauv mingh yaac duqv, gong-gaangc mingh, zong-zaqc mingh yaac sueih meih mingh duqv nzengc. Mv baac hepc wuov diuh jauv a'duqv mingh. Mv daan se dorn mbengx jienv mingh, bun cing naaiv jauv za'gengh hepc haic. Se gorngv ninh mv mbengx, ninh yaac gengh mingh mv taux aqv. Ninh maiv doic hnangv nor borngz jienv mingh, guaaih jienv mingh nor, ninh zungv gengh mv haih taux Yesu nza'hmien. Liuz ninh nyei baengc yaac za'gengh mv haih longx. Yietc seix yiem naaiv diev kouv hnangv daaih haih diev duqv jiex. Mbuo yietc seix mienh hnangv nor butv jienv baengc yiem. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, mv gunv meih benx haaix nyungc baengc, bun meih hiuv duqv gorngv meih oix longx, oix longx nyei zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo zuqc bangc Yesu nyei qaqv, bangc ninh hatc maaz caux ninh nyei hnamv. Ziouv Yesu zoux nyungc-nyungc naaic ninh maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, maaih hnamv mienh nyei hnyouv zorpc jienv, ninh nyei domh qaqv ziouc cuotv daaih tengx duqv zuqc mienh. Dangh sieqv dorn ndortv nyaanh camv nyei weic zorc ninh nyei baengc, mv baac mv longx. Nyungc baav baengc benx zuiz nyei baengc, ndie-sai maiv haih zorc. Gengh oix zuqc kaux sienx fim daaih lorz Ziouv Yesu ganh, ziouc haih tengx mbuo zorc hnangv. Daaih taux Ziouv Yesu nyei mv zuqc ndortv yietc norm dongh. Yesu baeqc baeqc bun diqv dien lui-juoqv nyei qaqv, mv baac weic mbuo baamh mienh benx hlo haic nyei qaqv zeiz nyei saah, benx domh qaqv. Ndongc naaiv gox, ndongc naaiv lauh nyei baengc zungv haih liemh zeih longx mingh, liemh zeih nqaaix mingh. Yie hnamv daaih dauh sieqv dorn naaic za'gengh liemh zeih haiz a'hneiv nzengc, nor hoc haiz sin heng nzengc, oix liemh zeih nqaai, liemh zeih longx, liemh zeih dingh mingh naaic. Gengh mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux, gengh a'hneiv gau mv fiungc aqv. Weic naaiv ninh a'hneiv gau ninh ziouc daaih dorng jienv zuangx mienh gorngv mbuox Yesu gorngv ziouc hnangv ga'naaiv ninh daaih hluo lui-juoqv. Yesu buatc ninh nyei hnyouv qiemx zuqc nyei, buatc ninh nyei kouv naanc. Yesu gorngv, Laaix meih sienx yie, meih baengc longx mingh gunv nzuonx aqv, gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Yesu gorngv nyei waac naaic ninh oix bun mbuo dauh dauh mienh baengh orn nyei yiem, baengh orn nyei nzuonx. Yiem mbuo nyei maengc oix zuqc maaih Ziouv nyei baengh orn. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo maaih mv dauh m'sieqv dorn nyei sienx fim, bun mbuo maaih mv nyungc ngorc nyei hnyouv. Mv dungx gorngv lorz ndie-sai haaix nyungc ndongc haaix henv doqc ndongc haaix hlang nyei ndie-sai yie lorz nzengc zungv mv longx, nyei mingh lorz mv dauh Yesu naaic hnangv daaih zorc duqv longx. Da'faam mienh mv zeiz gorngv daan maiv mingh lorz hnangv, aengx mangc piex Ziouv Yesu. Se aengx daaux nqaang daaih mangc doqc fai gorngv doqc Ziouv Yesu yaac maaih nyei. Se gorngv mbuo maaih mv nyungc hnyouv nor, mbuo mv haih duqv haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv dauh jien-muangz nor, za'gengh mbengx jienv mingh lorz, hnangv haaix meih zungv oix duqv. Jauv hepc nyei oix duqv mingh nyei, mv baac mbuo mingh, mingh taux dorngx mingh, mbuo bangc sienx fim, mbuo ziouc duqv dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei. Tov Ziouv bun mbuo mv dungx piatv, mv dungx bun Yesu jiex mbuo nyei laangz mingh, mv baac mbuo mv duqv haaix nyungc. Mv dungx bun Ziouv Yesu jiex mbuo nyei biauv-menc mingh, mbuo yaac mv duqv haaix nyungc. Mv dungx bun Ziouv Yesu yangh jienv gan mbuo nyei gaengh ndaangc jiex mingh, mbuo yaac mv duqv haaix nyungc. Fai mv dungx bun Ziouv Yesu daaih souv jienv gaengh ndaangc fai bieqc taux mbuo nyei ting gu'nyuoz daaih zueiz jienv naaic, aengx baeqc baeqc cuotv mingh, mv baac mbuo mv duqv yietc nyungc. Mbuo oix zuqc duqv nyungc longc sienx fim, Ziouv ndongc haaix zungv oix bun meih. Tov Ziouv tengx mangc gaax haaix nyungc zoux bun meih nyei sienx fim mau, zoux bun meih hnyouv haaix zanc yaac haiz mv maaih qaqv. Haaix nyungc zorqv zuqc meih nyei qaqv mingh, haaix nyungc zoux bun meih zanc-zanc ndortv qaqv, ndortv zinh ndortv nyaanh, ga'dong ga'nyutc haaix jangx maaih linh maaih louc nyei, oix zuqc longc naaiv longc wuov, cuotv naaiv cuotv wuov, ndortv naaiv ndortv wuov. Tov Ziouv tengx zorc longx, tov Ziouv tengx guon jienv norm dorngx bun ninh liemh zeih longx daaih dingh daaih weic bun mbuo henv nyei liuz, haih baengh orn nyei yiem yaac fu-sux Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc yaac lamh nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv.